Сабий назмуладан сора уллулагъа деп да, ангылагъан адамлагъа джазамыса бир зат? Да, мен сабий назмучу тюлме, сабийлеге не ючюн деп джазама? Сабийлеге, сабий китапла бизде джокъну орнундадыла да, аны ючюн кесиме, къалай айтайым, приказ берип, оноу этип, джаз, джаз деп, аны ючюн этгенме да. А мен а поэт-лирикме. Сёз ючюн, къаллай назмуну, китабынга къарамагъанлай, къаллай назмуну айталлыкъса? Кёп назму айтырыкъма. Келчи бир башла. Сеннге бир атайым бу назмуму. Аскербий, сюеме десем, ийнанмай къарайса, сюймейме десем, ёпкелеп къыйнайса, сёлешмей турсам, сёлеш деп тилейсе, сёлешип турсам, бир затла кёклейсе, да не къычырыкъ этейим мен санга, джюрек джаууму къурутуп баргъаннга. Быллай назму. Сора бу сейир болум, табигъат болум, джаз, терекле чагъып, мен аллай сейир джол бла келгенме Къарачайдан Нальчикге. Бютеу джолум чакъгъан терекледен. Кёлюм мийик болуп, алай джетгенме, бир сагъатны ичинде дегенча алай джетгенме. Ол себепли «Сенсиз» деген назмуму, ол джыр да болгъанды, халкъ джырча алай айтылынып турады, алай джюрюйдю миллетде. Къобан суугъа къошула, къарла эрирле, джазны тансыкълай къушла къанат керирле. Мен а сенсиз чыгъып джазгъа къууанырмамы, сенсиз кюнню джылыууна табылырмамы? Акъ къурмачлы къумачдан кёклек кёлекле, юслерине къапларла шаптал терекле. Мен а сенсиз чыгъып джазгъа къууанырмамы, сенсиз кюнню джылыууна табылырмамы? Тола-тола муратла эм да тилекле, той-оюннга атларла кемсиз сюйгенле. Мен а сенсиз чыгъып джазгъа къууанырмамы, сенсиз кюнню джылыууна табылырмамы? Назмуда сен нени бийик саласа? Назму къалай болургъа келеди, кёлюнге сени къалай болургъа керекди деп? Назмуда, хар назмумда, сиз кёрген да болурсуз, ангылагъан да эте болурсуз, мен сюймеклик назму болсун, адамгъа сюймеклик, сабийгеми сюймеклик, къайдам, джуртунгамы сюймеклик, табигъатны къошмай къоймайма. Не эсе да кеси аллына къошулуп къалады табигъат. Не ючюн? Мен ангылагъаннга кёре, биз табигъатны бир буркъу кесеги болуп, табигъатсыз сюймеклик да джокъ, джашау да джокъ, джурт да джокъ, бала да джокъ деп, анымы джюрегим ангылап, билмейме. Но хар назмумда, хар джырымда табигъатны бир болуму айтылмай къалмайды. Не айтырым, ачыкълыкъ, кертилик, кертилик сезимле. Ол барысы да, сюймеклик назму джаза эсем, барысын да Байдымат сынамагъанды. Кимни хапарын эшитип, ким тарыгъып, ким къууанып хапар айтса, мен аланы артист кибик, аланы образларына кирип, ол сюймекликни кертичилигин билдирирге излейме. Ма алай. Сёз ючюн, аллай назмуларынгдан къайсын айтыргъа сюесе? Къор болайым. Айтхан эдинг бир кюн сен, таукел, сюймекликни татлы сёзлерин. Мен а джылы джууап бермейин, ахсынама ол кюнден бери. Нек къыйнадым, багъалым, сени, къолларынгдан алып къолуму, нек джашырдым, ариуум, сенден джюрегими керти болумун. Кече-кюн да кетмей туралла кёз аллымдан ариу кёзлеринг, сакълауума къарыу бергенлей барадыла татлы сёзлеринг. Джолгъа чыгъып, сакълайма сени, мен барлыкъма, кёрсем аллынга, кёзлеринге къарап, уяла, къор болайым дерме джанынга. Байдымат, сен макъам да джазаса, алаймыды? Алайды. Сёз ючюн, макъамгъа сен къалай келесе? Макъам назмуданмы чыгъады, огъесе кесинг олтуруп, ол тизгинлеге кёре кесингми джазаса макъамны? Былай болады, назмуладан былай, джыр китапны алсанг, не эсе да биринчи назму, джыр джазгъанны аты джазылады. Мени сартын биринчи назму джазгъан адамны атын джазаргъа керекди. Не ючюн? Назмула къыйын тууалла. Ол назмугъа кёре адам сора образгъа кирип, музыка алай джазады. Мен назму джазгъан сагъатда кёбюсюне джырлап джазама. Вот ма былай назмуму сизге бир кесекчик джырлайым. кеси аллына джырлаб къойгъанма да, сора бусагъатда бизде джырлайла аны, «Ах, джюрегим» дейди. Энтда чакъды арбазда чымакъ бали терегим, энтда талпыб мийикге салгъанды джол джюрегим. Ах, джюрегим, джюрегим, акъ турнагъа ушайса, унутулгъан макъамланы джангыданмы къозгъайса, къалкъыгъан умутланы джангыдан нек къозгъайса, джангыдан нек къозгъайса? Некди къысха, некди нек учунмакълыкъны джолу, хар насыбны ёлчелеб, джазыу береми болур? Тауча ауур мыдахлыкъ энтда басар джюрекни, энтда чыдаб мен анга кюсерме джаз хурметни. Ах, джюрегим, джюрегим, акъ турнагъа ушайса, унутулгъан макъамланы джангыданмы къозгъайса, къалкъыгъан умутланы джангыдан нек къозгъайса? Байдымат, окъуучу бла назмучуну арасы не халдеди бюгюнлюкде? Окъуучу джазыучугъа, назмучугъа келир деб айталлыкъмыса? Айталлыкъма. Не ючюн? Бизни миллет бек фахмулу миллетди. Хар адам туугъанлай да, бири поэт болуб тууады, бири композитор болуб тууады, бири джырчы болуб тууады. Не ючюн? Но бирле фахмуларын ача билелле. Бир къауумла уа ачалмайын, башхаланы назмулары бла, башхаланы назмуларына къууаныб, башхаланы джырларына сый бере, алай джашайдыла джашауда. Но кеслерини фахмулары, ол назму сюйген адам кеси да назмучу деб мен алай ангылайма. Не ючюн? Автобусда бара, тюбейсе, адам бла сёлеше келсенг, сумкачыгъындан бир китабчыкъны чыгъарыб, дефтерчикни чыгъарыб, анда назмула, малкъар авторну назмулары, бизни авторларыбызны назмулары айырыб, адамла къоллары бла джазыб, джырланы джазыб, ма алай этген адамлагъа кёб тюбейме. Бир кере да бир, къалай айтайым, бухгалтериягъа киреме да, таныш болмагъан адамгъа салам да береме, башын да кётюрмей, джазады тохтамай. Сора аллыракъ келеме, къарасам, мияласыны тюбюнде былай газет, газетде мени назмуларым, и сора «Получит маты Байдымат» деген подчёркнутый болуб турады, былай сызылыб къызыл карандаш бла. Дагъыда салам береме да, ол адам башын кётюреди. «Не керекди сизге?» — дейди. «Бу, бу, бу», — дегенде, «Заманым джокъ», — дейди да, ашырады дейди. Ашырады дейди. «Сау болугъуз», — дедим, кёлюм да къалмады, заманым джокъду дегенине да кёлюм къалмайын. Сора ол назму сюйгени ючюн, мени назмуларым ючюн тюл, именно назму сюйюб, алай салыб тургъаны ючюн кёлюм мийик болуб алай чыкъгъанма. Сора келир кюню барды окъуучуну да, назмучуну да. Барды, барды, барды. Суу не джел къобса, не джер тебренсе, азаб чекдире адамлагъа, бирлени ёксюз, бирлени кюнсюз этиб къоялла такъыйкъагъа. Аны ючюн мен налат береме ёлюмге къуллукъ этгенлеге. Табигъат кючню джерге астына атомла азаб кергенлеге. Бир адамны да ачытмасын окъ, мамырлыкъ келсин джерибизге. Джыл сайын чагъыб баппаханчыкъла къууанч берсинле сабийлеге. Эй, адам улу, рахат джашайыкъ. Атом сауутну къурутуб биз, джетегейлини деу чолпусу бла тогъурча насыб хар бирибиз.